kita akan berkegiatan etika ketika batuk atau bersin. Nah, simak video berikut ya. Maaf Kak Devi, saat bersin itu harus ditutup. Adik, saat bersin atau batuk itu ada etikanya loh. Bagaimana ya etika saat batuk atau bersin yang baik? Simak video berikut. Saat adik-adik batuk atau bersin, adik-adik dapat menutup hidung atau mulut dengan menggunakan sapu tangan, tisu, atau handuk kecil. Adik-adik juga dapat meletakkan tangan kanan pada bahu sebelah kiri atau sebaliknya, lalu tundukkan kepala ke arah lengan bagian dalam. Saat adik-adik berada di luar rumah, lalu kemudian adik-adik batuk atau bersin, adik-adik dapat menggunakan masker, lalu segera membuangnya pada tempat sampah ya. Nah, setelah adik-adik batuk atau bersin, jangan lupa melakukan 6 langkah cuci tangan sebagai upaya pencegahan tertularnya virus. Itulah tadi etika batuk atau bersin yang baik dan benar. Adik-adik silakan mempraktikannya di rumah ya. Tetap jaga kesehatan adik-adik. Selamat berkegiatan, dadah!